Nggak boleh lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kita. Kita akan membahas bagaimana caranya mengatasi peradangan pada sinusitis atau sinusitas. Sinusitis ini adalah peradangan pada bagian rongga-rongga pernapasan seperti hidung tersumbat, kemudian sakit di daerah muka, kemudian dahak, terdapat dahak atau lendir berwarna kuning kehijau-hijauan karena adanya sumbatan-sumbatan pada rongga sinus. Rongga sinus ini terdiri dari bagian rongga hidung, kemudian dahi, mata maupun tulang tengkorak kita, karena seharusnya kalau bagian yang sehat itu adalah diisi oleh oksigen atau rongga udara. Tetapi karena ada penyumbatan sehingga menyebabkan infeksi pada hidung serta alergi, kemudian rasa sumbatan karena disebabkan polip juga bisa, ataupun sakit hidung. Kemudian bisa juga dipengaruhi oleh karena pengaruh cuaca. Teman-teman sekalian, bagaimana cara mengatasinya? Dengan cara kita melakukan totok punggung untuk pengobatan di keluarga kita atau orang-orang terdekat kita. Baiklah, akan kita mulai saja ya. Ini saya mengambil yang simpelnya saja. Itu sebetulnya bagusnya ini kita menggunakan minyak zaitun. Cuman maksudnya ini kita secara sederhana aja menggunakan daripada embody aja ya, sebagai pelicin supaya tidak menyebabkan luka pada kulit. Jadi yang pertama kali adalah yang kita lakukan ini adalah memberikan rangsangan dulu atau general treatment di bagian daripada atas daripada bagian paru-paru atau di bawah belikat. Di bagian sini. Ketika kita urutkan ya di tengah sini, kita goyang-goyangkan, kita bentur-benturkan kepada tulang, maka ini terasa gerenjel. Terasa gerenjel ini adalah daripada sumbatan yang ada pada ya. Ini yang sebelah kanan daripada tulang tengah ini. Naik terus turun, kita berikan supaya kita uraikan batas di paru-parunya, karena pada bagian paru-paru ini akan memberikan kinerja atau aktivasi yang bagus untuk daripada kerja pernapasan kita. Kemudian bagian tengah, simpel dan sederhana, dan ini bisa kita lakukan kalau kita keluarga kecil, anak masih kecil-kecil, bisa dilakukan bergantian antara suami dengan istri ya. Kemudian setelah kita lakukan itu, biasanya kan terdapat sumbatan di mana terjadi sulit untuk bernapas, dan juga muka terasa panas atau apa yang dibilang semeromong itu pada bagian itu. Nah, itu bisa kita lakukan pada bagian bahu sebelah kanan maupun sebelah kiri. Jadi kita goyang-goyangkan dan kita bentur-benturkan pada bagian tulangnya. Ya. Kemudian pada bagian bahu sebelah kanan atau sebelah kiri. Apa saya
Nah ini Di sini saya. di bagian sini Kok sakit rasanya. ya, kita bentur-benturkan gitu. Kalau memang dia susah untuk duduk tegak seperti ini, maka bisa kita lakukan dengan cara tidur telentang. Kemudian setelah kita bentur-benturkan pada bagian bahu, itu untuk mengurangi daripada rasa sakit di kepala ya. Kemudian pada belikat sebelah kanan. Belikat sebelah kanan ini berfungsi untuk mengantisipasi kinerja daripada sel getah bening. Mengaktifasi sel getah bening. Ya. Pada bagian ini. Nah, usahakan bagian yang gerenjel-gerenjel ini kita lakukan secara perlahan ya, jangan sampai kita ini melukai daripada bagian kulit. Nah, ini terasa mulai terasa ini ya. Nggak ada. Ada ya. Ya. Ini kita lakukan ya, sangat sederhana sekali. Dengan seperti ini bisa kita lakukan sendiri di rumah-rumah kita. Kita bisa membantu daripada saudara kita atau keluarga kita yang mengalami peradangan sinusitis. Ya, kita lakukan. Kemudian belikat sebelah kanan. Mandi deh. Mandi bisa. Belikat sebelah kanan ini adalah memacu daripada aktivasi daripada jantung dan bagian paru-paru kita, sehingga mengurangi daripada sumbatan-sumbatan atau lendir yang ada pada rongga-rongga organ sinus. Sudah saya jelaskan tadi awal bahwasannya organ sinus itu adalah yang berhubungan dengan hidung, kemudian tulang tenggorok kepala, dan pada bagian dahi maupun mata. Sehingga rasa panas di muka, semromong yang dikatakan itu tuh, nah pada bagian itu yang bisa kita berikan solusinya. Nah ini ketika terjadi radang atau batuk. Nah ini mulai terasa pada bagian paru, ini terasa adanya lemak yang tebal. Nah ini bisa kita tekan-tekan ya, ditahan ya. Istighfar ya. Nah ini kita bisa tekan setengah menit atau berapa 30 menit ya, pelan-pelan ya, pelan-pelan ya. Nah demikian saja pesan singkat dari saya, mudah-mudahan bermanfaat. Semuanya jangan kita bikin susah, semuanya mudah, simple dan gampang, dan ini bisa dilakukan oleh siapa saja. Semoga bermanfaat. Salam sehat untuk Indonesia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.